To dol rok hai na hai tension rok no ani yu ketal video lam suga sa keno joto no kaham kurung no tongmai na hangkai tin rok ano tabung na keno sabut khai tong di ulni dino bo hangkai te dakti no ano tu ke kare di dol rok dakti no to hangkai rok bang kaham ham kok salajan bagai sama khai lai sabka jodi saya suya to hangkai nagar jodi hai dol rok to ani video no jodi chaja gai to hangkai kaisa mane comment khai ni tapok di bojaga na hoite video nai tong to dol rok jodi kebo ketal video nai tong hangkai subscribe khai te bell icon sina tapok di dol rok kaisa last comment khenani tapok di to dol rok tini video rok ngeno ani title te thumbnail logo no saiman thang ang tam video banok nani thangoi tong te norok bai kisa misa kok sai bagi phai beti video no toi phai tong norok jotono nukhana to dol rok hingkai tini kisa norok kok salai na hingkai norok nugoi tong na tabuk tam choli oi tong tripura wa hayar ba dol ro ang ji tripura o choli oi tong mani mono toi na besibag video snam jago ab norok jotono saiman hayar ba dol ro hingkai jodi ani ro ang video snambo mane কয়েকটা কন্টেন্ট কিসা ডিফারেন্স আলাদা আলাদা ফোন ngoi thang mo hayar ba dol rok hai pon rano support khai dong dol hayar ba tam ni ang oro blog video bo dialog o te norok tabok tabok je snamoi to mane mo hai video bo kisa misa kaham han update no tibo video content snam ngai dol rok tab bisi kok salayawi video digi thanglaya no kai nai ni dol rok ang কিন্তু norok thumbnail no no saiman thangna dol rok hayar ba hingke ang mosi sanani musung dol rok ang umtui video rok na ane oro kisa riata dol rok video rok ngke ang aran video clip ang oro relia thumbnail jari man amon ongkha ngai norok nukna dol rok sini tripura ni tabuk pura tam sanai jotoni khachuksa si hinani musung khaisi wang khai hayar ba dol rok jotoni khachuksa sini Dr. Biswajit eba Dara Biswajit je tabuk samung tangoi tongmani mono tui si kokya salanya ni bagai ang phayo kai nai di dol rok mutamu samung tangoi tong bo zero down payment bo auto bagoi tongote mane per day erinai jak ama hike bo auto bagoi tongo hayada ba onek bor rok tongo rang pusa kori kintu ba kuluk mai angoi tongo ongkai auto rok chalok nan musungo paina ni musungo sok tongo bukhawa sok tongo je pai mai abo hai rok tongnai rok ongkai bina aro bo ko contact hai nahare chalogoi income khainani ba business khainan ke bele no sapugo hayara banung kono jago zero down payment by no kono finance auto phone hindi gari phone hindi bike phone hindi regular kissa phone nong nangnai haisi 30,000 40,000 50,000 phone nangnai engkai kono zero down payment by nong auto ba gari ba bike kono mania kono finance no ri ang ekdom 100% pura suiri mano abo tamni bagai ang pura suiri mano engkai sung mo hai borok no buskango mano chung borok hamya da henai na kaham da henai abu naro no comment kai sari dol ro te baksa borok bono bono tuye belai no mane bengai lai tongkha bono onek borok rok bengai lai tongkha hamya rok nei salai tongkha moto je sanai sai tongtu bo amono ignore khai rok to nung jodi samung kaham khainani thang ka angkai no kebu kichani bada phainai amo ka guarantee 100 to 100% omo hai borok rok nung borok jesupuna sai tongtu nung kono abono mane khobor ta khai di haisi dhakoto nung nukhna eba nung je bono kok phirok mane nung je kok phirok koi tongmaro ang joto nai tong pia bang nini joto video nai tong sini Dara Biswajit ni sini Dr. Dara Biswajit ni belai nang bono saja ka je bom hai sam khaimani bagoi tamni bagai nang ke botabu mia bo atta tam gula tam jani kaisa bazaro thanga atta auto bagoi rekha kebo mo hai ke zero down payment no kuno borok da tripura o sini borok no ni sasinai ang sini borok no tekmin je sapono singchito kebo zero down payment to na riwi man ka gari na riwi man ka auto na riwi man ka bike kebo maya ko sini Dr. Sar Biswajit Deborma bore oi tong bona pai phela yang hambai ro tamni bagoi bini je wan sukmani pura buskango agok thangtu bini imang rok successful ongtho hayada bate tabuk buskangni dino fo rinai bo
bus rok boronani kok no hingkai morok rok hingke to tebo mane business sanai haise sini tirparsani koita bus gari tongba lekha oisi koida tonga joto no sai mano abo bisi sana naya hingke kisa misa borok kaham hamya tongya deba sini jekono jaka no abo kisa misa hamya borok rok nongo amorok hingke bono kisa misa bengai kha munui laikha kokore bengai laito munui laito kuno ya abo bai kuno tension ongna kokore hai deba dol rok na hingke kok do sak angke tebo bango hai deba hingke last digi kai ano ba hamya hanai sai ri mano hai deba tamni bagai bo kaisa kaham mane bo kaisa pura kaham mane kaham lama o thangoi tongo mane bini imang no success khainai thangoi tongo aja kebo bada bigna khai angka belai no sanai tamni bagai hingke bini je imang sini borok no mane kaham mane maikop charinani imang se binamo hayadaba baksa so binamo no verification khainai bo finance so thangoi akhonoi bo finance ni ayangti contact khai bori oi tongkha uno verification khainai bo are khai dita khagil tamna tongba are nung jodi chajai khe nung tana di auto nung tana di gari bono no nahadi hintong yaule nung jodi chaja khe nahadi nung chaja yang ta nahadi hayadaba kono dorkar kare nung jodi chaja yang tas ta nahadi are bojek gori borok no bono free o share nan pote busuk bojani 100 auto re na bhai 100 auto thani nung ekta no ri naila nung free o ekta no auto ri nai di thani mana makhana kebo mana makhana ekta no ri nai di kintu bo 100 ta ri nai gosi jak ri bori tongo ekdom norok practically mobile bo norok youtube rok no tonga to tenen video no bisi kolok hai abo sini dara biso jini imang dakti successful ong to cholo